Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Banabendaso ndi madamu First Lady Mai Bridget Kabambe kukwela pasanja takulandirani Mai, takulandirani Mai, takulandirani President, takulandirani President. Tungululu wazimawi, tungululu wazimawi. Zibomo. Ndifuna ndidziwe kuti kwa chisapo mwalandira Dr. Kabambe wosamango namatu kwa chisapo mwalandira Dr. Kabambe tike ngati mwalandira uko kumtunda kwa magalimoto mwamulandira Dr. Kabambe tike ndete mtendere limodzi tonse kunambeni kuti walandiridwa 111 uko kumtunda uko ndifuna tonse timvane 111 DK1 FSE1 ipepelele zikomo kwambiri. Takulandirani a president yathu come 2025 September mudziko lino la Malawi amene mukhale pa mpando ku State House. Takulandirani kuno kwa chisapo. Komanso a president sana ndi okaya ayenda ndi first lady kuchipani cha UTM komanso come 2025 September Mai Kabambe amene sotini nawo pompano ayendaso nda vice president achigawo chino chapakati Mai Helen Chabunya amene sali pompano komanso osaiwale a director Mai amene amayang'anira amayi onse Malawi muno Mai Cecilia Mandambwe tilinaonso pompano osaiwalaso amene amayang'anira anyamata Malawi monse muno kuchipani cha UTM olemekezera Fredo Kaluwa alipompanonso wachinyamata osaiwala bwana wanga Bwana Achimbanda organizing secretary kuchipani cha UTM national tilinaonso pompano Tungululu azimayi azibambo osataya nthawi ndiloleni bwana president ndingopereka momba ulemu wonse apite m'malo mwake regional governor wa dera lino Rashidi Pili komanso district governor bwana wanga wa dera lino Kunze Nkuyabwe alipo mpano bwana district governor ovuta bwana osataya nthawi mundilole bwana ndi apemphe Mr. Shumba kuti akwere pasanja pano atitsegulire malano ndi pemphero onlabo Shumba. Shumba amene otu maichunga ziko kwambiri fulani pemphero. Tilemegeze siko mambuye mulungu watu wachifundo gaonani Yehova baba tsiku limeneli ambuye mnaliyendereza ndikuona akuluakulu athu amene inu mnasankha ndimakuti asogolere mtundu wa Malawi. Mulungu wanga ndikudziwa kuti inuyo dzanja lanu lili pa ife ndipo mutitetezere mtetezerenso atsogoleri athu mutetezerenso eni ake a Malawi amene iwo anali kugwada nkupemphera kuti ambuye tipaseni tiwongoleleni tionesereni tsogolera amene angazatiwongolere dziko la Malawi
Mulungu wanga ndikufunika ndikulira musimba mkundulano. Mulelekeseke nane msise mphamvu ya Mzimu Woyera kuti imene mwaloza Ambuye chichitike ndipo chionese mphamvu kwa malawi apwe pa moto. Tikupempha zonseza Ambuye popeza tavutika tikulira mungatililirani ine tipasakasa yankho tikudziwa yankho yako yametseka. Tsiku Ambuye tsiku la lero tiyambe nanu pamene president athu akudzayende anthu awo kuti iwo waonese adziwitse kuti Mulungu waonesera kwiwo patsogolo pa Malawi. Dziko Ambuye masanano tikudziwa takatha kupemphera tsiku lonse koma popeza nthawi ndi nyengo mulekeseke yambe nafe mumalize nafe mu dzina la Yesu Khristu mwana Mulungu wa moyo. Amen. limenelo tundipemphero olo kumwamba Mulungu sakuvomereza zomwezo kuti Dr. Dalitso Kabambe ndi chani? Dr. Dalitso Kabambe ndi chani? Nanga pali mpempho apa? Pali zocheza apa? Awatu akapita ku ofesi akapita ntchito ya dziko tikumvanedi 111 mundilole nthawi ino ndayitana mfumu kuti atilandire kuno kwa Chisapo. Agulupu achungu timapempha kuti mufike kuno mwalandire apresident athu amene akhale mwini dziko lino term 2025 m'manja mwa mfumu. Poyamba peleke ulemu olemekezeka kosamene mwakhala malo ano komanso ndipeleke ulemu kwa president athu Akabambe amene mwafika kwa Chisapo kuno. Chimene ndifuna ndipeleke ulemu ndi chinoti mwina kanoka ndoti mwina masukani ndithu bwera kumuzi kwathu kuno koma usakhale koyamba ifani lini malo magaundi tiso ndi ground apo pamisa kuso waliso ground. Chimene ndipempha mafumu noti mwina mwake mutapeza mpata kuti mwina mbwelezo kuzapanga nsonkhano ifoti apa mukungodusa ndiye mwina Bwana Kabambe kani omasuka mwafika dera lanu ndithu zikomo. Manja makoko pu. Bwana President kuva manduza Bwana President kuti kuno anthu akuno savomera phada. Bwana President akuti mukaona anthu akuno akupanga chonchi ndiye kuti munthu akukondetsetsa ndunama. Bwana President anthu akakwiyama nsewu usudutsika nsewuwa kuti umadutsa ukuthamanga akakwiya anthu awa ndiye mungatakulandirani bwana ndiye kuti kuloko ndi homu asano pachani. Bwana President kulo kumudzi kuno mwafika kuno bwana kuli district governor wovuta chapa ndimangopempha bwana angokupatsani moni 2 minutes kudze mpyabe 2 minutes yenini 2 minutes. Chibagela mwamba UDM chifukwa cha nthawi sindimaliza ndipatsa 2 minutes. Ulemu Bwana President inu akudze kuyamwe 40 indareka ndine pacha ndimafuna ndikulandireni bwana monga anena kale timawawiri okha. Chinthu choyamba palibe chinthu chimene chimabwereka munthu akakuphwanyira klasi limene iwe umayang'anirapo. Mistake imene anapanga bwana ndiyo liphera chilima. Koma chimene chikutisangalatsa mzimu wa chilima ukuyendayenda mwadike. Munthu akadzanena kuti amene amadziwa ululu wa dzina la ncheche nkulinga kuti anakhala wanchilonde. Ife bwana lili mabala amene ulikana tsiku la boda kuti fera kondenuyo. Ndipo izi zichitika bwana. Munthu wanzeru samenya mwana madzulo lolala sima atiya mchengo laka sajeya. Ndiyo unatoke nduno wanatike ino mulo mboma.
tikufuna munthu amene kuti akanese bwino za chuma atakufunika m'maderamu. Chilichonse chakwera chilichonse chakwera. Mawu omaliza zimandipesa isoni bwana President, munthu agona njala, munthu agona nyumba yodontha, munthu yoma tumilange dadu wakalekale ngasomba hapa kao chifanya sowa mafuta mkumarai kwa malomweli za mkuruze nizeni. Akumbia bwana ule mwana soku kwa mbili. UDM akuti tu zinthu zonse kumalawi kuno ati ndi chimanga chomwe chatani koma nanga utchula dzina la munthu pamene chimanga chatani chakudya chatani chuma cha dziko lonse lino chakwera chani zikomo kwambiri atsogoleri teni timvane pano DK ali malo ano DK akutsenjeza nafe kuno kwa Chisabo si msonkhano akudutsa ndena akamayankhula amadinena kuti sitibwera lero tabwera amadinena kuti sitibwera lero tabwera zikomo kwambiri ndizibone zoku zatikei ndizamalemu SKC ndende aya mapresidenti achinyamata mundrole pano ndiyapemphe honorable olemekezeka organizing secretary mu dziko lino la Malawi ku chipani cha UDM honorable achimpanda kuti atiyankhule pamalo ano olemekezeka. Chibagira mamba. UDM. Sobolatu. Osafoka. Zinthu zidani. Chaka chake ndi chino. Marembesa inu. Nipera limozi tambalai. Nikonza limozi zinduzi. Nikonza limozi bomani. Chonde amaindi abambo tisapange mistake. Ulemu wanu bwana President limozi ndi maya wanu. Pepani nditu ine ndayanga ndiochepa kwambiri. Maulemu ena aperekedwa kale. Kwakukulu ndikumbufuna kwakumbusa amalawi anzanga amene mukundionera ndikutimba malo ano. Kuti vuto limene tili nalo mdziko mwathu muno ndi vuto limodzi lokha la chuma basi. Sichoncho. Ndiye tikatenge mbusa akakonze chuma. Ndiye tikatenge kalipendala akakonze chuma. Timatenga munthu amene amadziwa za chuma akakonze chuma. Sichoncho. Aliponso wina oposa DK. Aliponso wina oposa Kabambe. Musapange mistake amaindi abambo. Dr. Kabambe kale mmene nthawi ya malemu bingwa mtalika kuti bingwa mtalika azi China. Mtunda wake ndi kuti nthawi ya malemu bingwa mtalika Dr. Kabambe anali budget director. Amene amapakula chuma cha boma kuti ichipite uku abingwa aja ndikuma China. Mtunda wake unali umenewu. Nthawi ya madala atuwa adadi kuti chuma chiziyenda bwino amaindi abambo mtunda wake ndi umenewu. Kuti federeza ucha tizifika polonjeza kuti mumugula 4,500 kwa nthawi imene ijayi mtunda wake unali umenewu. Chonde amaindi abambo vuto limene tili nalo dziko munomo ndi la chuma. Amene amaona za chuma ndi amenewa. Malawi munomo analimo awiri okha. Panali malemu Kudo Gondwe ndi iwo ali apawo. So ino si nthawi yoti tizilira amene ali kumanda. Tiyeni tipange za amene tili moyofe kuti tikonze chumachi. Chonde amene tasalira tsiku ngati lero tisanalembese nthawi ndi yomwe tiyeni tikalembese. Akamachoka president anga pano chonde malonde ambiri olembesera tiyeni tikalembese tikonze nyasi zimene zilipozi.
tisese mbomamu kuti kuba kumene kuchitikako kusiyike, kuti katangala amene akuchitika asiyike. Zikomo kwambiri, nthawi ndiyochepa, ulendo ndi wautali. Zikomo kwambiri. UDM ndikudziwa kuti muli ndi chinthu choti mwayimire bwana. Ndiye bwana awaso ndi president wa Chinyamata amakondanso madansi, koma nthawi yake sino. UDM Achinyamata mulipo pano? Kameza ni manja mama. Fredo. Coming. Direct of you. Paper. Bwana president, mundi kululugira. Mtunda ule injiro. Pepani bwana, jiro sanditere. Pamalopa no bwana, tili regional governor. Anwake bazi woni, adela ndidanzinda. Regional governor, bwana, chipali wali bwana. UDA sisi kumpeka buno ngani afika kuntunda ibaba hiyo. UDA sokolola tu sinipita chakutali hia chino yanga ndio chepa mwambakale bwana pano wina matabanga mayo bwana twafuno ndiwokwiya anthu awatone bawa awonde vinoma chikangawa ini olemekeseka bwana anthu akwanyengerera mafumu ena kutiya kandalama kuti apoteresi kuti anthu awafe kuno kwa chinsapu sitilola bwana sopesa chisoni akupeleka soya UDA alifanya 3-4 so business kama kuona wale megazeka mtunda mtu wa utani avipi ndapa santawi kifika vipi alindi fundo ina fundo emene anakwenda vipi ulembe sana saka mbili kodi fundo laje ni mabela liti avipi kwa mapano yuko imisani mashado UDA ni mafuna ni mimi sireni Christian Chikafu Sireni Peaches Shadow Kasa Deanino Modesta, where is Modesta, please? Pastor, Modesta. Elegant for first grade 2025. Ona megazeka, awandima shadow amina hapi na kuno. Nikanana na puti, shadow winner. Vipi wanga kwa hapi na hapo. Nina mzabe ya mkoswe sebele. Edi amuziwa. Ole megazeka nose sigani alfamo ndani anabera. Bwana nikuchenjeza za regional government. Ndikumva kuti ena abera kiso kwacho. Baba kuno ndikukuta chipali walichile baba. Simenezo sichoperetu. Siko lino chama tipate. Siko lino tiratose. Obenegezeka. Onabo babe. Yai kababe lao tigeja. Iwendi obi kakababe. Aina kuhamana. Kababe ni chocho kitu. Obenegezeka tisike
wamenewa chikomo kwambiri kungakulemekezeni taunaso ayero makakulemekezeke ziko chipangela mamamba amene sayimitsa ndidabwitsa chipangela mamamba amene sayimitsa usiku amachita zodabwitsa UDM Dr. Dalitso Kabambe oma Dr. Kabambe sigale ya soya business ije ndandiro kike koma sigale mitamba kujanyama kumtunda kwajendi kutiko haleluya salamu alaikum amen tawino ajinyamata mulipo Fredo tawi ya Fredo Osaopa Wow. Osaopa Osafoka Osaopa ku Osafoka Dike oye Chisapo oye A First Lady oye Chana oye Chisapo oye Zuko. Moni nose. Zulo tabwera nali odi yes. Odi. Tige ya kuti odi. Alowe. Ule mwano Your Excellency a President atu. Ule mwano a First Lady atu ITM kumaso wa Malawi September mabitao. Zulo ife tinabwera pano. Your Excellency tinabwera tinazapanga odi. Timona ngata tinamiza. Komano noka mwiza kuona kuti kuna atira njira. Organizing secretary fotokoza. Kuti kuna magenda kuno. Kuno saka baswiti kuno. Kuno kuti kuketo sijo chetu. Keto sisunga jani. Deputy mkuli mafana ukani za po, siyo chetu. Ufere mafana gani? Tige ni fana gani? Nipo kusiani mwambi, iwini tatu. Mwambi Oyamba. Tiveserani. Mwambi Oyamba. Nana azisase ndila mano. Nana azisase ndila jani? Tavanadeti. Nana azisase ndila jani? Indikono media futa kumalawi. Tukunamba? Tafuta ni matenda? Malaria? Kolera? Kamwazi? Tafuta ni jani? Ikonomi. Nana azisase ndila jani? Mwambi wajuwili. Osamba kusinje. Saba ifisa udusa. Osaopa. Osamba kusinje. Ize. Osaopa. Osamba kusinje saba ifisa jani. Umene umugama suyanoka. Bamva mwena mnyuzi kutima minister kupanga resign mwazive. Mwambi omaliza. Nyumba imene kupya sitifolera. Nyumba imene kupya sitirani. Talembesa sinalembesa. Ndio funa voja na mwenye mazi. Mugai kwenye pamoto. Mugai kwenye kwa ndani. Osaopa. UDM oye, Kabambe oye, Chisapo oye, Ifedose oye. Zika mukambile.
geto sisunga jani kunotu ndikugeto kunto ndaonera inu mukupitiriza wina akuvutika wake omwewo atuinuweni mtsogolo wenu ndani wamulozani mtsogolo wenu ndani tamamulozani mtsogolo wenu ndani yogomoto mundilole nthawi ino ndiyapemphe a vice president achi chigawo chino chapakati mayi Helen Chabunya kuti akwere akulankhuleni zikomo kwambiri. UDM azibalanga inebweli kungonyadira tinalonjeze kuna bwana afike iyawafika koma muoneka kikulu ulemu wabadeladela sana bwele oketi abula nditani ndamayi manja mwawo mwamayi inu tikale ize anyamata UDM ndikoganiza bwanji poeti yoyo gati mziko diponya gati yoyo mziko dipo yoyo ize diyankule ize azimanazanga bwano bachisabo ife datsimikizani kuti chipani ndilongwe tukumankira bati pano akula ize mafana ize honorable president athu ndikufuna ndikudziwiseni kuno mbuyomo ili Lilongwe City West constituency panatuluka pano MP wa DPP palibe pananga linamize kuti chipani chili panochi chinamanga pano timasankha poyang'ana kuti munthuyo chitikukazati pankhira chotani ndipo munthuyo akalephera timamutani timamutotha teni timamutani awawawa azitani azipita. Honorable President ine mawango yankhula sambiri timangoti ndalipikitsa zibalanga pano kuti mmene ndalembetsa kukafotana ena pano abwere usatinamiza usiku tutanyana amono akadani akalembetse ife ngana UDM tikukoperekezako chenjezo nkunikirani ana amonowa mwana wa zakateni akakalembetsa kumene kujako kukhati chiphaso cha uzika chicha basi mwana amene uja wino wake pasewu ndikumpanga chipongwe ino amayi azinzanga nakubala tikakasumbira kuujeni ku polisi akanatuka lumatu mwanayu chiphaso chake tikuti alizakapete mulandu wathera pati pomwepo mukuona mukupatsogolana chachiwiri mafana azinzanga ino wako makamaka anachichepelewa mukakalembetsa a Dr. Kabambe akalowa boma chaka chamawa anyamata wawa akayamba zintchito ndi mabizinesi akazangofika zaka zoti akapuma retirement muzamva kuti munthu uja analembetsani zaka 10 uja retirement wafika mphamvu ali nazo ali 40 koma kuboma kuzoliye uja anafika ndani 65 pali nzeru pamenepo ndiye kanjere kamene tikulandira leloli musabusisike nako techitesese anathu ndrama zimene akugawazi tonse pano timasonkha ndisonkho zathu akutimwezera zimene timasonkha tikamakagula zinthu kugrosale mukumvetsa ndelandirani ndramazo ndizathu koma tiye michonda zibalanga titeteze ana athu asanyamule kuwatsekereza tsogolerawo bwana mitini indiyani koma ndimangoti ndakumbutsathu kuti a president akhayima apala former reserve bank chani gavana mukamanga kuti ikona muyamalawi nthawi ya bingu nthawi yamaseita kukwiyako tibibiri pano mphakalo mmalongosola za ikonomi analati amenewa ndiye mmene kanenera kale
mavuto atigwera pamale pano afunika dokotala wachani wa ikonomi. Abale anzanga afunikanso munthu wachitani wachinyamata. Likasalija limene analisiyira malemu Dr. Saulos Chilima zimwawo sentintendere. Siku la lero mene dayima panopa tapitako 6 months atagowa. Ndeti zikakumbukira kuti munthu uja ife anthu osewa tingaita nawo limodzi kumene ankhondo kuti tipulumutsa Malawi pamoto. Anzathu atita aperekeza mukuona zinthu mene zachitikira. Ndiye tisalekerere kuti maloto amene tinapanga nthawi imene ijayo athere panjira. Tiyeni tipitirize zimene tinalonjeza Amalawi kuti tisakhale pabwino. Injiniya wake ndi Dr. Ndali Kabambe. Abale azinsanga sindoona kuti tsiku la lero Ufresh muwiri 1000 kwacha ukanika utuka naye mu grocery pali zero 1000 kwacha ukagule bread tsiku la lero 1000 kwacha mungagule pakete ya sugar 5000 kwacha ulowa umumu olokawo kumani kututenge mafuta ndi mchere ikwana. Vice President Gadineo Zimai, what I got Talababa, some focus about Zimai, Nyamata. Ndiye nijumuike mtu wampando kwa dadi kwa mambodela inawasitanga nyadidari ineotile posike senari ya karekale ija side west mwana wani wa kutimomu kwa mabodi manu atikao inenda kangarida sendila mliko kundumba jakaja mawa shadow one di krista na gani anatuka uja ndeze tisabode timanga zimai tipina kitokolo tikalo we mjani mugoma tamari zajaine wina ali yese ndola nilidwa kuyudiye ife sikisaka kaya unali chipani chimene chili panochi kaya unali chipani cha mambuyo kaya ndi chipani chimene ufuna uphika kuti upange wekha tasiyeni masanja amenewo bwerani kuyudiye mtipire chani chitsogolo. Abwana ndi mawu amenewa ndikuthokozeni kuti kuno kulilongwe mwatilemekeza kwambiri mwabwera limodzi nda first lady athu aona ife meeting indi yanu tiyankhuleni abwana anga zikomo kwambiri. UTM Sokololato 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 111 111 Ibemerere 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 Chinsabu wafuta tu chinsabu watu wafuta. Ndipereke ulemu kwa Maika Banda amene muli pano. Ndipereke ulemu kwa Vice President athu amene muli pano. Our National Organizing Secretary, our Director Youth,
komanso ife tonse amene achokera ku headquarters ya chipani cha UTM. Ndipereke ulemu kwa regional governor athu amene muli pano pamodzi ndi onse tachokera ku regional office amene tili pano. Ndipereke ulemu kwa DK a district governor athu akuno olemekezeka Khudze Nkuyabwe komanso tonse tachokera ku district amene tili pano. Ndipereke ulemu kwa mashado onse amene tawaona tikufunira zabwino zonse. Ndipereke ulemu kwa constituency committee yonse ili pano ndi tonse amene tili pano. Ndipereke ulemu kwa mafumu athu magogo athu amene muli pano. Zikomo kwambiri timakunyadirani mafumu athu. Pereke ulemu kwa amayi ndi abambo anyamata ndi asungwana tonse amene tili pano. Monga ena anenera lero ndi pa 10 December ndendende 6 months kuchokera pa tsiku limene tinataya malemu BN amene ali a president athu a chipani cha UTM komanso anali a vice president a dziko lino. Tinawataya 6 months ago pa 10th June. Ndiye pano tatha 6 months. Ndikupempheni tikhale chete mukamphindi kochepa 1 minute silence chifukwa chakuti sowa kutayika kwa malemu BN. 1 minute silence. Zikomo kwambiri. Background patani. Ndikafunsa choncho mudziyankha kuti pachema. Ndikafunsa soka chiwiri munena kuti paterera. Tagwirizana eti? Koyamba pachema. Kachiwiri paterera eti? Background. Simukankha kata kuchisapotu ya. Ndifuna mufule kuti kwachema. Pachema koyamba kachiwiri paterera eti? Background. Tibwerezenso background. Ndizona di background pachema. Background paterera. Kudziko kuno kuli njala. Federeza anakwera mtengo kwambiri. Ndiye anthu olima chimanga sanalime chambiri ya. Chakudya chasowa pa ground. Chimene chikupezekacho mtengo wake ndi waukulu kwambiri. Chimanga mtengo wakwera kwambiri. Anthu akukanika kugula. Chaka chino anthu akukhalira mango. Enanso akudya chitedze. Ntchito sizikupezekanso iya. Amene ali pa ntchito akulandira masalale ochepa. Mabizinesi apotera. Anthu ndalama alibe sakuagula mabizinesi iya. Komanso mabizinesi wakugula zinthu zawo modula kwambiri. Ndiye mabizinesi akulira. Ogula zinthu akulira kwambiri. Zinthu zakwera mtengo kwambiri. Zona zimenezo eti? Zinthu zakwera mtengo eti? Ndiye ndikatchula chinthu muziti chakwera eti? Tamvana? Ndikatchula chinthu muziti chakwera mtengo eti? Chakwera eti? Chimanga. Chakudya. Chovala. Chokwera. Chilichonse. Chakwera tindani. Ndiye mukandifunsa ine
mukandifunsa ine kuti kodi mavuto onsewa tikukumana nawowa, mavuto akwera kwa zinthu, mavuto akusowa ntchito, mavuto akuvutika kwa mabizinesi, mavuto abwera chifukwa chani? Galimoto inapatsa driver osadziwa kuyendetsa. Galimoto ija anayitenga 2020 pano ayigwetsera kudzenje kuphompho. Adaivala asepanse usanadziwe kuyendetsa iya. Nde galimoto yagwera kudzenje kuphompho. Sadziwa kuyendetsa galimoto. Alephera kuyendetsa chuma cha dziko lino. Ndiye zotsatira zake Amalawi akuzunzika pa graundi. Kodi ku business mukakhala ndi munthu amene sakutha ntchito mantani? Pa nyumba mukalemba wa ntchito amene sakudziwa ntchito mantani? Pa munda mukalemba munthu kuti akulimire osadziwa kulima mantani? Amene watani awa? Tikukhala mu democracy anthu apatsidwa mwayi oyika anthu pa maudindo komanso kuwachotsa iwowo. Mu 2020 awawa adayika maudindo podzera pa ballot. Chaka chamawa kudzeranso pa ballot tiwatani amene aja? Tiwatani. Ndiye mukalembetse cholinga chaka chamawa tiatani amenewa? Tiatani. Ife IUTM takonzekera kukutumikirani chaka chamawa. Ntchito yathu yoyamba kudzakhala kukonzanso ndondomeko za chuma cha boma la Malawi. Kuti chuma cha dziko la Malawi chikhale chokhazikika, mitengo ya zinthu itsike, mafedereza atsike, chimanga chitsike, chuma chikhale chokhazikika, ndalama ya kwacha ikhale yokhazikika, mafuta agalimoto atsike, zinthu zambiri zitsike. Imeneyo ndi ntchito number 1 imene UTM idzapange chaka chamawa. Ntchito ya number 2 kudzakhala kuthandiza alimi akhale ndi zipangizo za ulimi zotsika mtengo. Cholinga ulimi udzapite patsogolo, komanso kudzapanga mafakitare zonse tizazilimeso tizazipanga process mafakitaremo. Cholinga kudzakhale ntchito ngambwi kwa chinyamata mdziko muno. Kumalingunde tili ndi graphite mining, gold wa graphite tidzautsegula amene uja. Kukasiya kuli gold wina wa ruby umene uja tidzautsegula. Migodi tidzayitsegula yambirimbiri mdziko muno. Malo moti anyamata athu azipita ku South Africa kukafuna ntchito ku migodi adzagwire migodi ya kwathu konkuno. Komanso tidzayika ndalama zambiri mu ntchito zokopa alendo. Ndi cholinga kuti ntchito zimenezo zidzatibweretsera ndalama zambiri zakunja, anyamata athunso adzapeze ntchito zambiri mmenemo. Ndaona pano pamapangidwa zosiyanasiyana, ena akupanga mipando, ena akupanga zazitsulo zosiyanasiyana. Onsewa awa
tidzawathandiza mabizinesi awo ndikuwalumikizitsa na bizinesi akunja kuti katundu wawo akapanga adzipita ku mayiko akunja adziwabweretsera ndalama zambiri. Zinthu zonsezi zidzapangitsa kuti mitengo ya zinthu Malawi muno idzakhale yotsika, ntchito zidzakhalepo, amene adzagwira ntchito azidzalandira masalari akuluakulu, komanso umoyo udzakhale umoyo wabwino chifukwa ndalama ndi COVID pakhomo idzapezeka. 111 111 ipemerere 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 ipemerere. Chotero ife tinabwera kuti tikumemeni inu mukalembetse kuti chaka cha mawa mudzathe kuvotera UTM mboma. Chotero ife tathokoza kwambiri, tiyeni tikalembetse, tathokoza munabwera mwa unyinji motere. Mulungu akudalitseni, Mulungu akutsogolereni. Tidzabweranso tsiku lina kudzapanga msonkhano wabwinobwino. Zikomo kwambiri, Mulungu akudalitseni. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.